andimazi uPam ukhuliswe ngubani waphi njani, but no, akho nto intle ngaye, akho future kuye. Umntana ude wajika waliphara. Yibona sisi asimphigama igama lakhe uPam una-47 original ngo-Eastern Cape. Wayitshatile ke unonyana ababini emtshatweni, uAvile noSithe. Sithi isiXhosa ithole legqwirha uyawubona umfundiselelo walo mhla laqabuka phi emthunzini. Suncama, are you aware the danger yobu-evil nokungcola wena mzali? Uyaqhitisela kaloku kwinzala because of your silent and loud training. Ayuqabalini ikude mthini. 2008 wayibetha ePitoli eCenturion, wahlala kenye indlovu phaa ngoba back home wayefuna kuba wayetyholwa for ubulala umakhulu wakhe nomyeni wakhe. Like from Eastern Cape to Pitoli, all that journey just to be a murderer and evil-minded mother. Doesn't make sense. Like 2008 utyholwe nge-murder, and then 2013 wathini wafumana peace job. Great. It's a great position to choose what do you do with your life with little you have. You don't have to be a business owner or an trader or anything. But with little you have, you can build and start to make change with your life. 2 years later wadibana noMpiwe, wathandana ke noTampiwe. uTampiwe wasuggest ukuba mabamove in kunye naye. One day ngo-2016 uTampiwe noPam ngoku baxabana. Apparently uPam utsho uTampiwe fomsulela nge-HIV. Yo, yaba yila nyufa dembo omnye ukhombo omnye baxabana into serious. You see? Yo, why, bra, why? Where's Rodman yabantu? Skizo lipantsula mosini liphela ngala hlobo pha. Yes. So abantwana bonke bakule diabolic, suffocating, reckless environment. What? So to all female parents, from me to you, khale ngixelele man, after nibukele isi story sika Skeleni, how did you feel? Esi sika Pam Nzulu like uPam and women like her are very dangerous and babhalwe ebusweni. Hey man, angana noGotman ziphathwa yintoni? Kajonge lento. Iface ibhalwe raw danger. Damn it. Dangerous for herself and her kids too. What? No! Undana went comfortable with all that. Undana, so-called hero yena uphinde ubulawa kwa le ntwana. Imagine. Yeah. And trust me, the boy doesn't even consider what he's doing because of nina bomama babantwana. Ni too much influential ebantwaneni. And then what's next? Yo, Pam wamqhoka entloko uAvile amatyala amaninzi, indlu yonke yagcwala igazi. Wamshiya phaa waya naye ePepek wamrhumela unxuba. Uthe xa buye wayibona uba hey isaphila le nto le, wathatha isitena wayiqhaqhazela wamrhuqa ke wamfaka engxumeni wamgqumelela naye ePepek. uPam uxelela uSithe ukuba umntu obuzayo ubrother wakho uzothi seKapa until one day atsha amadama namanzi. But ke shame ke justice will be served. Gotta be served. She got what she deserved. Kakube kudala wabanjwa uPam, wabanjwa ke naye uSithe, kodwa achithwe lakhe ityala ngoba kathuma kabe state witness. uPam sithetha nje ugwetywe i-life sentence ezintathu. So moral of the story bafethu will be based emantombini. That's it. An unconditional support system and will be your messiah. Will be your messiah. Make justice for yourself. If wena ulose okanye usisiphemanyarhana
Don't bring kids on this earth because they are not only yours. It's ours too. Those are the human beings. Still, what value does it bring to you? Sis. Otherwise, make best decision for your life. Otherwise, just tola a prison for life. Come on, man. Always choose the best. Like, the best. I'm out.